Pasian min hong phatsak maw, siamah nu tungah nakpi takin lungdam hang. Hih ciang i tun theihna, ei pilna le ei siamna hang hi lo a, i nisim nuntakna sungah hong tonpih Pasian hong itna hang bek ahi hi. Halleluiah! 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 Hih ciang hong tonpih Topa in i masuan ah tavuan hong la lai ding hi. Tuni-in i kikup ding Lai Siangtho kong teel simna hong nei ning. John a lian 10, a neu 9 panin 11na hong nei, simna hong nei ning maw, 9 pan. Keimah tua kongpi ka hi hi. Kei hong tawna a lut mi peuhmah kihonkhia ding hi. Amah sungtumin pusuakkhia ding a, lonona a mu ding hi. Gutate ahih leh a gu ding, a that ding le a siasak ding beka hong pai ahi hi. Kei ahih leh amaute in nuntakna a neih nading, a dim a neih nadingin hong pai ka hi hi. Keimah tuucing hoihpa ka hi hi. Tuucing hoihpa in a tuute adingin nuntakna a pia hi. I simkhiat Pasian kammal in tuni-a hih mun santakah hong pai a tate i nuntakna sungah a lamdang takin Topa in hong hopih ta hen. I zakzaksa hih Lai Siangtho kammal hi. Ei Zomi sungah zong a kigen mahmah Lai Siangtho mun khat le tha i ngah mahmahna Lai Siangtho mun khat zong hi dingin ka lamen hi. Tuni-in i thulu dingin kong teel bang hiam cih leh, a kicing nuntakna, Jesu hong piak nuntakna in a kicing nuntakna hi. Amen. Tua mah bangin ah hih mun hih takah tuni-in nang le kei i tunna, nasem ding a paite ahi zongin, pilna siamna zong dingin hong paite ahi zongin ah, a kicing takin nuntakna i ngah nading, a kicing takin i nuntak theih nadingin ah ngaihsutna tampi tak nei dingin ka lamen hi. Leitungah mipil pente le hih i kim i pam a khutdawh ngette en kak leng bang hiam cih leh, amau i ngaihsutna sungah kicing takin nungta nuam tek uh hi. Ahi zongin ken tuni-in kong gen nopin bang hiam cih leh, hih a kicing nuntakna koi bangin ngah thei ding hiam? Jesu in a hong piak nuntakna bang ahi hiam i theih masa ding, i phawk masak ding nakpi takin thupi hi. A kicing nuntakna tawh tuni-in na nuntak theih nadingin Jesu in a hong piak, na nuntakna sungah Jesu in a hong piak nuntakna pen bang ahi hiam? Tua i theih loh in ah a kicing nuntakna sungah kinungta lo ding hi. Tua mah bangin hih nuntakna tawh kisai-in Greek Lai Siangtho maw, Greek hih ei NT sungah hi leh mun thum vei na kizang hi. Nuntakna tawh kisai-in ah, en bel nuntakna ci, Manglai om life i cih ziauziau pen, Greek in pen tua ci ziau lo in ah nam thum om hi. Tua mah bangin hih nam thumte lungngai masa ni. A masa penpen ah Greek kammal khat ah nuntakna cih tak ciangin ah bios. Bios. Hih Lai Siangtho koi mun ah kimu ding hiam cih leh Luka lian 8 a neu 14na sungah kimu ding hi. Tua mun santakah a kigelh, tu laitakin ah i zat mahmah phone app-te panin na en leucin zong bios mah hong zang ding hi. Hi na, hih in bang hiam cih leh, hih bios, Greek kammal bios panin ah biology cih kammal hong paikhia hi ei maw. Hi na, hih zong nuntakna khat mah in na kigelh a, a tom thei pen hong gen ning ei. Nihna ah psyche cih kammal kizang hi ei. Tua pen Matthai lian 16 a neu 25 na sim lecin tua sungah hong kimu ding hi. Hi na, ahi zongin ah translate tampi takte i translate-na sangin ah kicing ka sak zaw pen, Literary Version in ah bang ci hiam cih leh life bek ci lo in ah soul life ci-in ah, tua danin gen tektek ahih manin ah hih a Greek i deihna bel sukha mahmah le kilawm ka sa hi. Hih psyche cih kammal panin ah bang hong paikhia leuleu hiam cih leh psychology. Nai ke psychological i cih pen Greek kammal psyche cih kammal panin ah a hong paikhia kammal ahi hi. Tua mah bangin ah, tua le a thumna ah bang en leng hoih ut ka hiam cih leh Zoe cih kammal. Hih kammal hi. Hih kammal pen bang hiam cih leh John a lian 1 a neu 4na pen thupi ka sak mahmah le tha hong pia mahmah hi na, tua sungah amah sungah nuntakna om a, tua nuntakna in mite ading khuavak ahi hi, ci-in ah hih mun santakah a kigen nuntakna cih pen Joel cih kammal na zang hi. Tua mah bangin ah tuni-in leitungah i piankhiat a kipanin ah hih leitungah a om mi khempeuh in ah, tu laitakin ah leitungah a om billion 8, milip bekbek billion 8 a om val teng khempeuh in bang tawh nungta hiam cih leh, bios ahih kei leh psyche hih nih tawh nungta a. Ahi zongin tuni-in ah tuate tawh kibang loin nang le kei i nuntakna, i kima lutuamte, khamulsaute tawh kibang loin nang le kei i nuntakna pen bang hiam cih leh Jesu i a hong piak nuntakna hi. Tua mah bang hih Zoe cih kammal pen theologian tampi takte in khiatna tuamtuam le a tuamtuamin na khia mah ta se leh bang thupi sa deuh kei hiam cih leh hih pen to uncreated eternal life of God, the divine. Hih mun santakah a gen nop in bang hiam cih leh hih mun santakah Jesu a hong piak pen, Jesu a nuntakna a cih tak ciangin ah leitungah Pasian in lei le van a sungah om khempeuh Pasian in bawl loh khat zong nei lo. Ahi zong hih mun santakah a gen nop kammal in bang hiam cih leh Jesu tektek i, Pasian tektek i a neih nuntakna tawh tunin nang le kei hong a kinungta hi ve. Bang hiam cih leh hih thu kong gen ziau tak ciangin hih mun santakah piangthaksa vive, a tamzaw piangthaksa ding vive ding hi. Tua mah bang i pianthakna, Jesu gumpa honpa in i sanna pen Jesu tektek i a hong piak nuntakna tawh nang le kei nungta hi hang cih a gen nuam ka hi hi. Tua ahih manin ah John a lian 10na sungah Jesu kammal tektek panin hih hong gingkhia hi. Tua mah bang tuni-in Jesu i a hong piak nuntakna sungah nang le kei nungta ding hi hang. Jesu tawh tuni-in nang le kei kizom ding hi hang. Dengin ah i siapan a gen mah bangin ah Jesu tawh a kizom khangno. Amen. I khangno nuntakna Topa in hong zat nuam mah bangin Satan in zong hong zang nuam hi. Tua tak ciangin tu laitakin ah khangno tampi takte hih mun santakah pilna siamna a zong dingin a hong pai tampi tak i om mah bangin nasem dingin a pai zong tampi tak om a, leitung mun tuamtuam ah Zomite i nuntakna a haksat manin i Kawlgam buaina hangin ah mun tuamtuam ah kipai hi. Nuntakna a nopzawk nading in a kalsuan i hi hi. Ahi zongin ah bang hiam cih leh tu hun tak ciangin ah a lauhuai mahmah thu in bang hiam cih leh Zomite sungah lungkiatna, lungsim pualah in mi tampi tak om a, nidangin i zakzakte tu-in i Zomite i nuntakna sung tungah mi tampi takte in a nuntakna uh bei lawh hi. A tamzaw kei tak ciang bang hiam cih leh a lungsim deihna a ngah loh manin a nuntakna uh a bei hi ci-in kei bang ka mu hi. Tua ahih leh tuni-in bang i nuntakna sung kisam ding hiam cih leh Late nambat 37 tang 4na sungah nangmah in Topa sung nuamsa lecin na lungsim a na lunggulhnate hong pia ding hi. Amen. Halleluiah. Tuni-in i nopsak nading mun koitak ahi hiam? Khangnote, i nopsak nading mun leitung thu le la sung hi masa lo a, Pasian thu sungah nungta ding, Pasian sungah nuam a sa ding i hi ve. Bang hiam cih leh Jesu tektek i a neih nuntakna tawh tuni-in nang le kei nungta hi buang gimgam ve hang. Tua ahih leh bang hangin ah hih amah sungah nuamsa lo ding? Hih Lai Siangtho in a phi hong pia hi. Na nopsakna tuni-in koitak hi hiam? Hih lai a gelhpa in Topa sung nuamsa lecin ci ngeu ve aw. Topa sung nuamsa lecin na lunggulhnate hong pia ding hi. Tuni-in na lunggulhnate bangtan vei ngah loin, na lungsim deihnate bangtan vei ngah loin khitui naptui tawh om na hi hiam? Khitui luangin bangtan vei om na hi hiam? Tuni-in lungngai kik inla, na nopsakna koitak hi hiam? Na lungngai khawm in. I lungsim deihnate i ngah theih nadingin, i gelnate i tangtut theih nadingin bang kisam hiam cih leh Pasian nambat khatna koihin amah sungah nuamsa in amah tawh kikholhna nuam a sa zungzung tunin khangnote i hih ding nakpi tak thupi hi. Tua ahih nak le bangci Pasian in i nuntak nading vai hong hawm ding a, lungkiatna om laitakin lungnopna aman hong pia ding ahi ve. Tun bang hiam cih leh mi tampi takte in ah, sum thalawh in a sum a pai tawh mun dang mun tuamtuam ah nuamsa, sum a ngah laitakin nuamsa in Pasian phawk loin, ahi zongin a nasep a senpi loh tak ciang, vai tuamtuam a senpi loh tak ciangah bangci a nopsakna in lungnopna pia nawn lo hi ei. Tua ahih mah bangin i nopsakna koi mun hiam? I tualbualna tunin koi mun ahi hiam? Hih in thu hong khen ding hi. A neu 5na sungah Topa tungah na vaiteng apin amah muangin aman hong sem ding hi, ci pan hi. Mi tampi takte in hih Lai Siangtho deih mahmah hang ahi na. Ahi zongin a paizia bangin i paisak kei a, Topa tungah a vaiteng a ap thei ding mi, Pasian tawh a kizop kul a, amah sungah nop a sak kul ahi ve. Tua ahih mah bangin bangci, hih Topa tungah na vaiteng apin amah muangin aman hong sem ding hi cih kammal hong pai ma in ah bangci, Topa sungah nuamsa in. Tua hi leh na lungsim deihnate aman hong pia ding hi. Tua hi tak bangci, Topa tungah na vaiteng apin amah muangin aman hong sem ding hi cih kammal hong pai pan hi. Tua ahih mah bangin tuni-in sanggamte, ka khangnopihte aw, i nopsakna tunin Topa sung i sak ding hi hang. Tua ahih mah bangin ah leitungah nop a kicing takin ah mite hauhna tawh a omte ahi zongin ah, leitungah mi tampi takte in kicing takin nungta nuam, kei zong nungta nuam, nang zong nungta nuam, a dim le din nungta nuam lua. Ahi hangin ah bangci, ei in tua teng khempeuh ah Jesu sungah, Jesu ii a hong piak taktak nuntakna tawh tuni-in ah i nuntak masak ding thupi sa ing. A kicing a dim le nuntakna, abundant life i cih pen Greek kammal sungah perissos cih kammal kizang hi. A deihna ahih leh a kisam zah sanga tamzaw, mawtaw, a letkhia, tui bang hi leh a lengkhia, a letkhia cih nopna ahi ve. Hih tawh kisai in ah Oral Roberts in ah hih abundant life tawh kisai in a genna ah, kha lam le taksa lamah a kicing nuntakna i neih nading hi ci-in ah Oral Roberts in 1969 in If You Need Healing, Do This Thing cih laibu a kithukna sungah aman gen hi. A um ngam takpi mah amah in tu-in ah, ama i laigelhna tampi takte i et tak ciangin ah lawhcinna tampi tak mah na mu hi. Tua ahih mah bangin tuni-in i khangno nuntakna pen kha lam hi ta leh taksa lamah hi ta leh, hih ciang nilnial ah a om ding hi kei a, hih ciang bek a pilna sin ding hi kei a, hih ciang nuntakna tawh nungta ding hi kei a, nasemte zong, aw, Pasian in ah hih ciang dinmun bek a hong koih ding hi lo a, i nuntakna pen kha lamah hi ta leh taksa lamah hi ta leh a kicing takah i nuntak theih nadingin, tuni-in ah na nuntakna sungah hih ciang Jesu in a hong tonpihna, nuntakna a hong piakna tuni-in tel sitset ding hi hang. Khat veivei ciangin ah, bang hiam cih leh ei khangnote diakdiak ki-um zo lo e. Bang hiam cih leh, Jesu sungah i hihna tuni-in tel lo hi hang e. Jesu sungah i identity tuni-in ah i tel hiam? Tua thupi mahmah hi. Tuni-in ah Jesu gumpa hon pan a sang vive hi hang e. Si leng zong vantung gam tung ding a ci nuam tingteng i hih manin, tua leh tuni-in kong dot nop in bang hiam cih leh, Jesu sungah i identity, Jesu sungah i hihna tuni-in i tel ding nakpi takin thupi sa ing e. Ki-um ngam ding. I nuntakna hih ciang hong makaihpa, i nuntakna hih ciang hong kalsuanpihpa bangtan i um ngam hiam? Tua hong thupi mahmah ding hi. Tua tawh kisai-in ah tha ka ngah mahmah pen, bang hiam cih leh, hih Gamlak Vakna a lian 13 i sim tak ciangin ah, Mosi in a mi 12te Kanaan gam ensak in ah a paisakna hi a, tua sungah sawmte i a ngaihsutna nen leucin bang hiam cih leh, Tua lai-ah Nephilimte ka mu uh hi. Kote kauphe bangin ka kimu uh a, amaute in zong tua bangin, tua bangmahin a hong mu hi. Ngaihsun ni ei, tuni-in ah hihte kimuhna pen bangci, kote kauphe bangin ka kimu uh a, ci ei ve. Khat veivei tak ciang, mite hong muhna hi loin eimau le eimau i kimuhna tawh khat veivei ciang kiniamkiat thei ei ve. Kiliansak ni, kipilsak ni, kisiamsak ni cih hi loin, hong tonpih Jesu muang ding hang a, amah tawh tuni-in a kalsuan ding hi hi. Amah sungah i hihna tuni-in tel ding hi hang. Ahi zongin Kaleb le Joshua in bang ci hiam cih leh a neu 30na sungah, eite in i zo taktak, eite in zo taktak ding i hih manin tua gam va la to ni. Tua ciangin ah na sim nop lau le, Gamlak Vakna 17, 7 pan 9na sim leu cin nakpi takin kimu thei hi. Hih mun santakah Joshua le Kaleb te in bang ci hi? Amau Pasian sungah a hihna uh na tel a, Egypt gam panin ah a tonkhiatpih Pasian tel a, nisimin sa a kisap le sa a pia pa, tui a kisap le tui a pia pa, nisim a nuntakna sungah a tonpih pa Pasian muang ngamin upna tawh pulak hi ve aw. Ahi zong bangci hih tengin eite a zo ding hang, kei khawngah Bangalore khawngah ka paito hangin ah zong bang a ci ding ka maw? Zong sang ka kah ding le senpi kei. Na sem dong senpi lo. Tua ding hi lo. Aw, hih gamkhua Kawlgam panin hih ciang hong tonpih pa, hih ciang hong tunpih pa, ka nisim nuntakna sungah hong tonpih pa in ka mailam ding tavuan hong la takpi ding hi cih upna tawh i kalsuan ngam ding thupi hi. Bang hiam cih leh mun santakah a nisim nuntakna sungah Joshua le Kaleb te in ah Pasian hihna tel takpi ahih manin pulak ngam hi. Tua ahih mah bangin tuni-in kong gen nop ah, i masuan ding i geel laitakin, na masuan ding geelna na neih laitakin ah a beisa na nuntakna ngaihsun kik in. I masuan ding tampi tak geelna le tun sang kah ding bang hih leh, aw, sum le pai zong ding bang hih leh, a beisa na nuntakna en kik lecin, aw, Topa in hih ciang hong tonpih ahih leh sem zo mah ning ei, kalsuan zo mah ning ei. Upna i neih ding nakpi tak thupi hi. Joshua le Kaleb te in bang hiam cih leh a mai-ah a taih dingte lian lo hi kei, a phutkhak ding, a mai uh a phutkhak ding uh galte hat lo hi kei, siam lo hi kei, pil lo hi kei. Ahi zong a beisa nuntakna sungah a tonpih Pasian um ngamin muang ngam ahih manin ah upna tawh pulakin a kalsuan ngam uh ahi hi. Tua ahih mah bang tuni-in i masuan ah i phutkhak ding, sang kah dingte zong, i phutkhak ding haksatna tampi tak om ei. Nasemte zong mite simmawh bawlsiatna tampi tak om in ci ei. Ahi zongin tuni-in ah nang hong tonpih tuni-in Topa hi a, nang hong kalsuanpihpa tuni-in Pasian ahi hi. Tua ahih mah bangin a nuntakna tektek tawh nang le kei hong lei a, a nuntakna tektek tawh tuni-in na nuntakna sungah kicingin, pilin, siamin, hauin a kalsuan ding, a gualzoin a kalsuan dingin tuni-in Topa in na nuntakna le ka nuntakna hong deih ahih manin ama nuntakna tektek a hong pia ahi hi. Tuni-in Jesu sungah i hihna ahih leh, Jesu sungah i hihna taktak pen amah tektek i neih nuntakna tawh tuni-in a nungta na hi ve. I kim i pamte tawh i nuntakna kibang lo hi. Amau zong a nungta uh hi mah hi. Amaute in zong hih leitungah nang le kei bangmah in Pasian i bawlsa nitangte khuavakte a zang, i zang tek mah hi. Ahi zongin amau nei lo hi. Amau i neih loh nuntakna pen Zoe, Greek kammal in nuntak tawntungna. Tua nuntak tawntungna i cih zong deihna taktak sak kha keng. Jesu tektek i a neih tawh tuni-in a neih nuntakna tawh amau nungta lo hi. Tua ahih mah bangin tuni-in nang le keite Jesu tektek in a nuntakna nang le kei hong pia a, Jesu tektek a kicingtak nungta dingin nang le kei hong deih ahih leh, tuni-in Jesu i a hong piak nuntakna tawh, amah upna tawh tuni-in kalsuan to leng, hih ciang dinmunah tuni-in khawl tuan lo ding hi a. I nuntakna hih ciang hong tonpih Pasian in taitampi hong kalsuanpih ding a, Ama hoihnate hong musak ding hi. Amen. Tua dingin kalsuan ding hi hang khangnote. I nopsakna zong tunin Topa sung i sak ding hi hang. Bang hang hiam cihleh ama i nuntakna tawh tunin nang le kei hong nungtasak a, ama nuntakna tektek a hong pia Pasian tuni-in ah nang tawh kalsuan ahih leh, tuni-in nang le kei in amah tawh kalsuan leng a kicing nuntakna i nei ding hi. Tua a kicing nuntakna pen bang, na nuntakna, i khangnona khawng maw, mite in bangci thupha ding a Topa in hong deih ahi ve. I nuntakna pen a kicing nuntakna cih pen sum le pai hau pah meimai ding cih hi lo a, i nuntakna hangin mite in thupha hi ding. Tu laitakin hih mun santak a tamzaw sangkah ding hi ve. Sangkah ding i hih manin i nuntakna Topa ap ding hi hang. Topa ap leng bangci, eimau i nuntakna hangin a puk mi khat, lamkhial mi khat, lamet bei mi khat in eimau i nuntakna tungtawn panin ah Pasian hoihna a muh nading tua pen a kicing nuntakna sungah a pha hi. Tuni-in kilungneusak lo ding hi hang. Tuni-in i ngaihsutnate khangkhan ding hi hang. Nang a guallel ding na hi kei hi. Gualzawhna tunin Topa nang le kei tawh hong pia hi. Upna tawh tunin i kalsuan ding bek kisam hi. A nuam pah veva hi kei. Jesu i up tak ciangin a hau pah ding. Ahi zong Jesu i up kei leh zawng pah ding cih hi tuan lo a. Ahi zongin bang hiam cihleh tunin Jesu sungah i kalsuan tak ciang, Jesu tawh i kizop taktak ciangah bangci, amah in i nuntakna a hong bawl hoih ahi hi. Tua mah bang tuni-in khangnote a diakdiakin khangnote a dingin a thupi ka sak pen bang hiam cihleh, thu tampi tak sangin ah ei le ei i kimuhna, tuni-in ah kiphasak ni, kiliansak ni cih hi lo-in ah, mite in ah hong muhna sangin ah nang le nang kei a gualzo thei hing, ka neih Jesu hangin kei a matun thei hing cih upna tuni i lungsim sungah i neih ngingei ding thupi hi. Bang hiam cihleh Pasian in a hong piak tektek ama nuntakna hi maw? Khamulsaute khawngin amah a ngah hi lo ve. Jesu i neih tak ciang tuni-in aman hong piak ngiat hi. Tua ahih mah bangin hih mun santaka Israel thukan sawmte bangin kimu nawn kei ni in, Kaleb le Joshua bang tuni-in kimu leng i nuntakna sungah a kicing nuntakna hong om ding a, tua panin bangci, hih Greek kammal a perissos cih kammal pana hong pai ding a, a deihna i gen mah bangin ah i nuntakna pen hih ciang tawh hi lo ding a, mite a ding a thupha, thupha ding ahi ve. Tui zong ngaihsun leucin, mun khat a pipa sungah tui khawng na koih ngingei leucin, letkhia ngei kei leh, zangkhia ngei vet kei leng uih lel ahi ve. Tunin tua ding hi lo-in ah, hih mun sah deihna pen bangci, tui bang ei leh letkhia ding, letkhia ding hi. Tunin i nuntakna pen mite a dingin a letkhia ding, mite a ding thupha hi ngiat ding hi hang ei. Tua ahih mah bangin tunin tua dingin a ki-um ngam ding hi hang ei. Hih ciang bek tawh khawl dingin ki-um lo ding hi hang ei. Bang hang hiam cihleh a beisa hun tampi takte ah khat veivei tak ciang, ken hih bangin ka gen tak ciang bang hiam cihleh, nidangin kei mahmah ka kimuhna pen kei hi zo ken ning ei. A bangmah i thei ngei ken teh, ci-in ah kei le kei kimu ngei hi. Ngaihsut leng Pasian i upna tantan a Topa na a sep dan. 2019 in Madurai ah pai-in ah ka sang sum uh bel ko tu lai tam sa peuhmah e. 15,000 khawng ahi ve. A kah zo dingah kingaihsun peuhmah lo ve. A sum i zah in koi pa ngah ding cih i lian mawk in, lawmte sang sum nget ciang kum lang khawng kah aw tak e, sum kinei lo ve. Piang kei ci-in ah tua pan hih mun santak tungto ve vak ahi ve. Tua panin bang hiam cihleh, bang bang hi ta le cin zah sianu siapate in tha hong pia in, kei mahmah zong hi in, siapa in hong gen bang telsiam ngei mahmah lo in, ahi zongin ah hun hong paito, hong paito in ah tua tak ciang bang hiam cihleh, i ki bang ci, Pasian i muanna pen hong lian tektek in ah, kiphatsakna le kihsakna hi lo in ah, nidangin 15,000 kum khat a siang gen mahmah leng a pia zo lo a ka taisam hangin ah, bang ka sangkahnate ah a tamzaw bang kum khat in sum hong lut pen kei a dingin ah Ka ngaihsut zawh loh ding tam zen mawk ahi ve. Tua lai in ah a laisai ka ngaihsutna sung bang tam sa lua hi, 15,000. Tun bangci kum khat sung bekbek in ah ngaihsun leng, a India sum a teng valval pen i ngah nading siang gen mahmah le a nidang mah tawh ka nuntakna bangmah kilamdang lo napi in ahi zongin ah Pasian in sem theih taktak hi ve uh cih um in kalsuan in haksa le zong haksatnate mat phul in a beisa tampi takte hong gualzawh pen zawhpih in te om teltan leng zong a tang a dandan khat Topa in hong omsak veve hi. Ka gen nop in bang hiam cih leh tunin sang kah dingte aw, haksa hi. Nasem dingte aw, haksa hi. Mite in simmawh e, ko bang nasem simmawh mahmah e. Tua in ah campus bangah ka sep lai uh ko, a tawpna na kisa mahmah i ciah kei bang ka khut, bangci dia mi dan lo in ah ka heh zawh nak le ka khut manlang e. Tua i tak ciah ken a tua hong mek phei pah mawk e. Pavaisa mahmah maw. Ka cih nopna pen nasemte hong tua bang kiom e. Na kisa peuhmah e maw, min simmawh, min hong simmawh, mite in hong zawngsak. Sang kah leng zong mite in hong simmawh lai e. No Lai Siangtho sang kah ding cih khong nuam ding i sak peuhmah le mite in hong simmawh peuhmah e, Lai Siangtho sang ah zong. A tamzaw i kahpihte India, BA ciangciang mah amau a man uh hi. Tua i tak ciah lawmten nuihsan zel ka laisai. Vaisah mahmah e. Khatvei bang ko kitawng ngei e maw. Cihnopna bang hiam cih leh, bangmah i theih loh manin ah, simmawhna i thuak hun tak ciang, bangmah i theih loh manin ah mite i zahpihnate i thuak tak ciangin ah lungkia lo ding hi hang. Topa mitsuan man kalsuan ding hi hang. I nuntakna tu laitakin ah kicing na sak zawh kei leh zong tunin a kicing nuntakna tawh hong nungtasak ding a, hong kalsuanpih ding tunin Topa hi ve aw. Na um o, tunin na um o. Hih ka thugen pen um taktak inla, ka thugen pen kei ut thu, kei feeling tawh ka gen hi lo ahih manin ah na up leh tukum sungin zong Pasian a lamdang tak na sem ding um ngam hi. Bang hang hiam cih leh hih laibu cih bel, hih sungah a kigelh cih bel Pasian Jesu tektek i a gen kammal hi ei. Tua hi mah bangin ah hih na up loh nading, gutate ahih leh gu ding, that ding, susia ding hi. Tunin Pasian sungah nop i sak theihna teng khempeuh, Pasian tawh i kizopna teng khempeuh a susia nuam, a sutan nuam Satan in tu laitakin khangno tampi takte i uk tuamtuam panin ah hong lakkhia nuam hi ei. I uk tuamtuamte, numeite bang le a talent tuamtuam la tawh ahi zongin ah, tuni ah i uk tuamtuamte, i kivakna tuamtuamte panin ah Pasian tawh i kizopna tatsak dingin tuni in Satan in na sem ta hi. Kha gam sungah gen leng Satan in a sim a thamin na sem nawn lo hi ci ta hi. Leitungah Satan in nasia takin a khangnote tungah na sem a, a ngaihsutna pan maw, a muhna pan maw, a uk pan ahi zongin ah, amau i talent tuamtuamte zangkhial in Pasian sungah nopsak ding sangin ah leitung thute lamah nopsak ding tunin ngaihsun zaw leh a sim a thamin Satan in na sem nawn lo ahih manin tuni in ei hih mun santah om khangnote in i khangno nuntakna Topa tawh kizom in Pasian sungah nuamsa in amah maipha i zon kei leh amah tawh tuni in i kalsuan kei leh i paikhial nading mun tampi tak, thu tampi tak om ta hi. Na kim na paam ah, i kim i paam ah thute ngaihsun leng i paikhial tampi tak om hi. Hih in bang hiam cih leh Satan nasep hi a, Pasian tawh nuam a sa mahmah kim lai pen thu khat la khat hangin ah Pasian tawh kizopna a tatsak ding ama geelna hi. Tunin tua teng khempeuh panin ah Pasian in nang le kei hong ompih ahih manin i nopsakna dinga Late sung i sim mah bang i nopsakna Topa sung i sak leng Pasian tawh kizom in Pasian tawh tunin a kalsuante i hih nak leh i nuntakna pen tua sung panin ah aman hong honkhia ding a, a kicing nuntakna tawh tunin hong kalsuanpih tektek ding ahi hi. Tunin na lungsimte ngaihsun in, a beisa na ngaihsutnate tunin ah lungngai kik in. Satan i nasepna tampi tak tuni om ta hi. A diakdiak bangin a game cih khawng zong tawh zu le sa, khamtheih guihtheihte sungah i om kei phial le zong maw, a tuamtuam tawh tunin Satan na a sem hi ei. Tua ahih mah bangin tuni-in tuate sungah puk loin, tuate sungah hawi loin i om theih nadingin i lungsim le i ngaihsutnate Pasian apin, i ngaihsutna teng khempeuh a tangtun theih nadingin tuni-in i nopsakna khangnote aw, ka khangnopihte aw, i nopsakna Topa sung i sak ngiat ding hi hang. Topa sung nuam a sa khat le Pasian pen thei napi in, ahi zongin ah a kinmel lo khat nuntakna en sim gige leuteh kilamdang mahmah hi. Kei bang nidanga pen bang hiam cih leh kei ngaihsutna ci ni in ah, la sangkah tampi tak om in ah, kei ka ngaihsutna hi ve. Tua pen nidanga Pasian maipha khong zonzon kul kei ve, ei zonzonna tawh Pasian maipha kimu kei ci. Tua pen bang hiam cih leh tua ka cih theihna pen koi panin ah ngaihsutna hong pai hiam cih leh David le Jonathan pen ki-it mahmah, kilawmta mahmah, amau tegel i covenant hangin ah Mephibosheth tungah David in ah a maipha na lak ahi ve, a migitna lak ahi ve. Tua hileh tua mah bangin Pasian le Jesu hangin ah tuni-in nang le kei Pasian maipha hi bang. Hih ka ngaihsutna pen zong a hoih ding tawh kibang napi, ahi zongin ah hun tampi khit tak ciangin ah ka hih theih zahzah in ah kicing lopi mah in ah, siam lopi mah in ah thu ngen in, aw siate khong tawh, zan saupi khong a Zoom khong tawh zel in, tua bangin ah hun ka lak toto ciang ka kha sung pan, aw Pasian tawh i kizop zawk a, i bangmah cinna nei kei mah ta se leng i zonzawh tantan mah zong thupha a kingah a, amah i maipha kimu ve aw ci bel tu semsem ciang tel pan mawk ahi ve. Tua hi mah bangin bang hiam cih leh i nopsakna khawng Pasian thu sung i peuh leh amah in a hoihna tawh tuni nang le keite hong zemsa ahih manin tuni in ah lungkia lo takin ah Pasian tawh kalsuan le a kicing nuntakna cih bel i khangno laitak mite in thupha ding hi. Nang mun santakah Lai Siangtho sang kah ding bek hi lo. Lai Siangtho sang na kah laitak mah in mite a ding thupha hi ding a, na nasepna pan mite a ding thupha Topa in hong suaksak ngiat ding hi. Tua hi mah bangin ah bang Jesu i a tomin ah ngen kik ni. Jesu a hong piak nuntakna tuni in tel sitset ding hi hang hi. Jesu Gumpa Honpa ka sang hi cih ciang tawh hi lo ding. Aw Jesu i a hong piak nuntakna pen bang ciang a khailong hiam, mata muanhuai hiam, tuni in tel ding hi hang. I updan, i sandan, tuni in ah a kibat lohna tampi tak a om sam hang, tuni in na ngaihsun tiuteu leuteh. Updan san a kibat kei leh zong Lai Siangtho sang kah vive a tamzaw ahih manin ah Messenger khong pan ah discussing khong bawl thei hi in ah. Bang hiam cih leh ka gen nop ah Jesu in a hong piak taktak nuntakna pen sia thei lo a, tua tawh tuni in nang le keite hong tankhia, hong pia taktak ahih leh lunghiat nading om kei. Ka tan ding hiam, ka tan kei ding hiam, lunghiat nading kei bang om a sa lo ka hi ve. Bang hiam cih leh Jesu tektek in nuntakna en nei ve ang. Tua tektek pen hih Lai Siangtho sung gen hi ve maw. Tua hi tak ciang bang ci, thu dangdangte sangin amah sungah nuamsa zaw ding hi hang ei khangnote. Tua ciang Jesu sungah i hihna tel ding hi hang ei. Jesu sungah i hihna tel ding hi hang ei. Tua ciang mite tungah kinga loin Jesu tungah kinga ngiat ding hi hang. Tua ciang i mailam dingte i kalsuan ding laitakin ah a beisa ah i nuntaknate en ding hi hang ei. Maw, Zomi tampi takte na en gige leu cin, American gam khawng tung ahi phial zongin ah mun tuamtuam tungin, ken bel tangtak ka gen nop pen bang hiam cih leh a nidang nuntaknate mangngilh in, a beisa Pasian i tonpihnate a mangngilh mi tampi takte bel khangto tuan sak ing kei bang maw. Tua hi mah bangin bang hiam cih leh hih ciang i tun theih nadingin a beisa hunah bangci bangin nang nungta a, a beisa hunah nang bangci bang a kalsuan mi na hiam cih bel na tel gige ding thupi hi. Tuate en in lungkiakia ding hi lo zaw a, tuate tung panin tha la in a kalsuan dingte hi hi. Mi tampi takte in ah PhD a ngah tak ciang, MTh khawng a man tak ciang, a nidang a bang in ah, nidang a te a mangngilh lo mi tampi tak om. Tua ding hi lo in ah, a beisa mailamah a kalsuan lai dingte in, nang le keite in a beisa i nuntakna sungah bang ciang ah kalsuan mi ka hiam? Kei hih ciang ka tun theih nadingin ka nuntakna bang, koi bang mun pan kipankhia ka hiam? Tua tawh en in ah i masuante in kalsuan ding nakpi takin thupi hi. Tua hi nak le bangci, Jesu hangin ah a dimlet nuntakna in tuni nang le keite a dimlet nuntakna, a kicing cih nilnial zong hi lo, a dimlet nuntakna tawh tuni in ah nang le keite a nungta ding hi hang. Hi in ah minute 35 i pan ahi maw? Hi in ah minute 5 bekbek, minute 5 bekbek hun zang lai ni maw? Hi in ah tuni in i gen thute A kicing nuntakna taktak, a dim le nuntakna taktak Jesu in a hong pia ngeu hi. Tua ahih mah bangin i kizopna Topa sungsak ni cih tua tawh ken tawm gen ning. Denga i gen, denga za, i Korea-te a gen maw? Johan lian 15na sung bang pen ka gen det. Koikoi a pai leng zong ken zong ka gen thu hi na. Tua sungah bang hiam cih leh Jesu tawh a kizom mite aman a nuntakna puah hi ei. Tu laitak a diakdiak bangin ah ei pasalte, numeite sang ei pasalte mah a kisia zaw veve. Maw, a kisia zaw veve. Kei bang pen bang hiam cih leh Zangkong ah ka Lai Siangtho sang kah suk ding a pai. Kuamah tungah gen ngam lo ka hi ve. Bang hiam cih leh kei nidangin ah zu le sa khamtheih guihtheihte sungah om mahmah ka hih tak ciangin gen ngam lo. Kawl tungsuk, Kawl pana nidanga lawmte in ah, "Ai, nang kua pai ding, Mali lam pai sawm maw?" ci. Ken zong Zangkong ciang khong tuaksuk ding ci. Tua sungah gen in ah, tua leh a bang tua na hih takin ah i kimuh ding haksa ding ven cin. Lawmte in i mai-a dawn theih de koih. Ka lungsim sung kei i Lai Siangtho sang kah ding hi ta a. Lai Siangtho sang kah ding ka lawmte gen leng lah hong zahpih ding zong lam khat pana kei lau ve. Tua sung khawng kei Lai Siangtho sang kah ding dawn ding maw ci en suk zel, lawmte en zel, buak dih la lemtak lo. Tua i tak cianga cin bangbang i ta leh cin ah dawn mai e. Tua tawh lai ngaihsun leu cin Lai Siangtho sang kah dia ka pai a pen zu hai khat tawh kia pai kai ve. Pai. Tua tak cianga pen ken a nidang a za khong tep kaih tak ciang khat vei ka lung hong leng ngeungau ve. Tua lung len bel nu le pa a ngai cih zong hi lo. Bang hiam cih leh ka sang ngei uh paden pauh pana nguah hong zu inah, tua guah hong zuk lak pana, kei tu inah khua dak, khua ka dak leh Kawlten za hong tep. A zaku kai ciang ka lung leng ngeungau e. Hinah, tua tak cia ko ya, sian nuamte bawl khong zong tua hinah. Tamveipi tak Lai Siangtho sang ka kahna sungah zong tua bang om e. Ahi zong ka gen nop bang hiam cih leh Jesu tawh i kizop leh aman i nuntakna pen hong bawl hoih takpi na hi mawk hi. Aman i nuntakna pen bangci, kei tawh kizom mite aman inah gah tampi tak a gah theih nadingin a hiangte heuh inah a hoih zawk nadingin, a heuhkhia, a hahkhia Topa in. Tuni-in i nuntakna sung Lai Siangtho sang kah cih hang zong a kisu simsim a om thei lua hi e. Ko bang ma, ka kahna bang uah pawlkhatte inah sang tung khong ah dikdik mawk uh e. Tua pen ka gen bang hiam cih leh a hoih a om mah bangin a sia om hi. Ahi zongin a lunggulh takpite, Jesu tawh kizopna a man mite maw, a tawpna Pasian in a nuntakna khel takpi ve aw. Sianthona a kisap le aman sianthona pia. Thu le la a kisap le thu le la tawh aman na hopih takpi hi. Tua hi mah bang tuni-in Jesu tawh na kizopna a man taktak le Jesu na nuntakna na lungsim puakziate hong khel ding a, amah hoihnate hong musak takpi ding hi. Tuni-in kisuannate i lungsim sungah i nei kha hiam? Jesu tawh kizom takpi ding hi hang ei. Amen. Tua hi nak le aman in i nuntakna hong bawl hoih ding. Jesu i nuntakna hong bawl hoih nak le bang hiam cih le a lulu a i nuntakna pen hong kicing toto ding e. Tua tawh tuni-in a nungta ding hi hang. Tua in Jesu tawh i kizopna i a manphatna hi mawk hi. No zong khat veivei tak cia na et ngekngek, inn nuai khawng a te na et et om thei ding e. Tua pen thei lua e. Hih in tua ka gen nopna bang hiam cih leh ei pasal lam teng sai lam a te na nui zaw mawk in na vaisah maw tua zong. Hih in amau a theihna khawng om vak ei, tua bel thei ei tawh kisai kei na. Hih in tuni-in ka gen nop thu in bang hiam cih leh a kicing nuntakna pen Jesu tawh kizopna pan hong pai hi a, tua Jesu tawh i kizop tak ciangin Jesu i nuntakna pen damdam in a hong bawl hoih to ding a, a siangtho le ama deihna bang nungtasak ding a, tua zawh tak ciang a tawpna bang hong om ding. Jesu hangin nang le keite mite a ding thupha suak ding, innkuan a dingin a thupha suak ding hi hang ei. Amen. Jesu hong tawh kizom ciang innkuan a ding gal khawng i suak le tua vaisah mahmah ding e. Midang a ding thupha i suak mah, innkuanpihte a ding hong thupha i suak ding thupi ei. Maw, tua ahih manin ah tuni-in i nuntaknate en kikin Jesu a hong piak taktak nuntakna pen bangci dan nuntaknate hi a, bios nuntakna maw, psuche nuntakna maw, ahih kei leh hihte koi dan hi zaw hi a, tuni-in lungngai lecin a kisia lo ding, a kisia ngei lo ding. nuntakna Zoe, Jesu neih, Pasian neih nuntakna tawh nungta na hih manin, tuni-in Jesu sungah na hihnate tel inla, na kizoppih Jesu sungah tuni-in nuamsa lecin na lungsim deihnate aman hong pia dingah a kicing nuntakna tawh hong nungtasak ding hi ci-in ah, kei hun ciangsak ni. Nakpi tak na lungdam ei.